मतम अमदना हीरो ओहनखी अदुगा ngasina maranai targa leibada penadre khulngakpa yauramba ama police na phakibadagi tidim lambi thingjinduna khongjang changchinkhre Bisnupur district police ki kangbo amana ningthau khongdagi myoi ama pharaga pokhibadu condition amata yaudan thadorakadabani haiba demand tawraduna masing yamlaba nupisingna ningthau khong kaithel mapada tidim lambi thingjinduna thamkhre police na phajin khraba myoi adugi maming thokcham roman chaini futare kawi mahak ningthau khong municipal ward number 10 dagi thokcham manichandra gi machanupani nupi angang leiraba ningthau khong area gi social worker amani police dagi phangwa pauna hai thokcham roman lalhobaga mari leinaba case amagi matangda police ta mahak po phabani hojik mahak chief judicial magistrate Bisnupur gi court puthok matungda police custody da demand lore marak asida mahak po phajin kibadu yandaba phongdok laduna masing yamlaba nupi singna ngasi ayekta gi hauna ningthau khong kaithel da thorak nakhi amasung mahak po thadu haiba demand tawraduna tidem lambi thingduna thamki police na makhoibu lambi thingba toknana ba kayara khairaga su nupi sing aduna yakhidabadagi ban amagi sakdam oiki khongjang aduda saruk yakhibi nupi amana paumi singda haiki kumjali singani kulhumdoi gi me ahumdagi thokiba kanglupki irang adu lengakna matam sana loisil hongdabana maram oiraduna chamjarba myoi kaya khulngakna bakidamak makhutta khulai painaraki matamduda aikhoigi MLA sing faubuna makhoi hero oina lauki aduga ngasina maranai tahanduna police na kharafa amasung central force na kharafa tawduna naha ayamba FIR panduna awaba tahale magna makata na haiki mi fabagi thogdok ase ningthau khongkhaki natte atei mapam punamakta su thoklibani ai khoige na ha kaya marum namduna khulngakba oina semlaga housing na maranai tahanduna tongan ba maral kaya marum sijillaga police na phabire ot neibiri asigomba phibam asida mama oibising khangduna leiba ngamde leikai da leibiriba mama oibisingna macha sing kanabagi hauzik thorakpagi matam oire aikoi isa isusing FIR pandaba yauraktre kaya amasu phakre aduga kaya amasu phakhigadori